korte phan akero paper pik lo alang li phan ni di johang pen kerang the pot akero pila na tumi tarik narkep bp majoning along nili kidun pen kechepa ogdun laka hoklo nili jongjung pen ning aklong pen sinili chepa ogdun lo la pen pedablam apor nili phan social media long photo ke viral bangke laka hokali laka angkur kavialam lo alang litum niliphan bikha lapen sorjon alang litum nilitum phan niliphan hang si sajun nang pulo sanjun rapeda hut photo epak na en pen alang litum laso photo pen niliphan kalili kalang lang social media long acha tai long gaman ke lake angkur kavialam lapen niliphan bjp long ke chep ogdun puke tangka pen lenang ke bai punta kali lapen nili ningak long pensi BJP along sepa ogdon lapen nilong claim rapet akorte tum don sitame eperasi pen chi open nilong puthot kechebang edje phon niliun on cheboriji lapen kebang itum don sitame wangon ilitum BJP long claim non rapet je phon nilong bang pen ilitum sar pubitro long dam pen ilitum chingki chethan pen kado kabe ilitum methang MEC along dampen jingwai dampen si alang li long nililong muni don sta nili chibanji lapen alang litum pedab apor nilil phan photo na ken pen social media long kiban lake alang tum ta chok chechoji lason social media achatai long kalili kalang lang alam kiban bangke kalli potta kalang potta kalli pe bangke hinudakji nili phan angka maha lapen alang litum nangke bai ponta kali laken ninga klong ning inthir et pensinili BJP long chepa ogdon lapen non kibangji an apor sitame la non MLA long an sitame nili arjap thip sidoji lapen BJP long si nili kenkam cheyordon ji ki claim ji apha asi alang litum bikha lapen sorjon alang litum sitame alang tuma chuniri lo na social media chatai long lason nange push pipede ji aphan alang litum phata nili hin pen chinengri lo alang litum ji ke claim prang lo tema bon sitame alang litum daso anung no bang ban bedet nangji prang claim rap pen lo iprasi long claim rap pen lo pusitame bon sitame nili patumi pen an ke nili ke BJP long sepa ogum tang lo la bangke nili phan bangke kado kabe BJP akorte engjir tum sitame ningbiri nili hoi pen ning aklong pensinili patumi mas joining along joining tanglo lake nili men en pen nili men lake brojening ti nili men en pen ke social media chatai long la political patu thedet se ke meji alang litum jongsi khelaji political khelaji pute alang litum align chedam nangji bonstan li men en pen ke political khela de nangji lake nili BJP long chepa on pamikalo lake BJP long se nili claim thipji la pen BJP long se arjap thipji Tahan lo.